Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veelmo ja tervitan kõiki matemaatikasõpru nii Ida-Virumaalt kui ka Kilingi-Nõmmest ja Kaagverest, no loomulikult ka mujalt. Me lahendame nüüd 2014. aasta riigieksami, kitsakursuse eksami, teise osa esimese ülesande. See ülesanne on kolmeosaline, on antud üks kuubfunktsioon. Küsitakse null koht ja positiivsus piirkonda, küsitakse miinimumpunkti koordinaate ja tuleb lõpuks lahendada võrrand, f tuletis x-ist võrdub x-iga. Pange nüüd video pausi peale ja hakake seda ülesannet lahendama. Kui nüüd jääte hätta, siis midagi pange video tööle ja vaadake. Null kohad saab ilmselt lugeda jooniselt. 0 ja 2. Ja samuti positiivsus piirkonna. Miinimumpunkti jaoks me peame näete, miinimumpunkt on nüüd näidatud hetkel. Ja no viimase ülesande puhul me peame siis võrrandi ka lahendama. Nüüd null kohad, kuigi ma ütlesin, et saab leida jooniselt, me lahendame ikkagi ka korralikult. See tähendab seda, et me lahendame võrrandi fx-ist võrdub nulliga. Nii et näete võrrand 1 kolmandik x-i kuupi miinus 2 kolmandiku x-i ruut on 0. Mõlemad pooled korrutame kolmega, et saaks murdudest lahti. Tekib selline võrrand x-i kuup miinus 2 x-i ruut on 0. Toome x-i ruudu sulgud ette. Ja nüüd, kas esimene tegur on 0 või teine tegur on 0? Ja me saame näete, et x1 ja x2 võrdub 0-iga. See tuleb siis võrrandist x-i ruut on 0. Ja kolmas lahend x võrdub 2-ga. Nii et 0 kohtade hulk. Näete, koosneb kahest arvust, nullist ja kahest. Ja pildi peal täpselt nii see välja ka paistab ja null on näete kahekordne lahend. Joon põrkas seal tagasi. Positiivsus piirkonna leidmiseks tuleb lahendada võrratus, fx on nullist suurem. Märgime need null kohad, mis me leidsime arv teljele. Ärme unustame, et null on kahekordne null koht. Järelikult joon põrkab seal tagasi. Nüüd selles esialgses funktsioonis me tegelikult paneme x-i asemele nüüd mingi kahest suurem arvu. No ükskõik millise oli positiivne see väärtus, seal näete joon tuleb selline. Ja positiivsus piirkond on kahest kuni lõpmatuseni. Täpselt nii on ka selle funktsiooni graafikut siin vaadates, näete, kahest lõpmatuseni on y-i väärtused positiivsed. Ja positiivses piirkond on ka nüüd kirja pandud, näete, vahemikuna kahest lõpmatuseni. Nüüd läheme siis selle ülesande teise ala ülesande juurde, miinimumpunkt. See miinimumpunkt, näete, paistab meile siit üsna hästi välja, aga ega me nüüd selle joonise pealt neid koordinaate küll lugeda ei saa. Kõigepealt leiame ekstreemum kohad. Selleks lahendame võrrandi f tuletis x võrdub nulliga. Nii et võtame funktsioonist tuletise, sellest fx-ist võtame tuletise ja paneme nulliga võrduma. Ning näete, lahendame ära siin ruutvõrrandi ja selle ruutvõrrandi lahendid on 0 ja 4 kolmandikku. Nii et näete, 0 on seal maksimum koht. Ja 4 kolmandik on miinimum koht. No vähemalt igal juhul pildi pealt see asi niimoodi paistab. Teeme nüüd aga abijoonise. Nii et algul panin veel kirja, näete need võrrandi lahendid. Abijoonis, selle graafiku me skitseerime nüüd tuletise järgi. Parabool avaneb üles poole. Ja näete, kasvamine läks üle kahanemiseks kohal 0. Nii et kasvamine läheb üle kahanemiseks, seal on maksimum koht ja näete, kohal 4 kolmandikku läheb kahanemine üle kasvamiseks, seal on loomulikult siis miinimum koht. Nii et x on 4 kolmandikku, see on siis selle funktsiooni miinimum koht. Nüüd y koordinaadi arvutamiseks. Me üle 4 kolmandikku asetame siis funktsioonis x-i asemele, nii et arvutame siin välja. Te võite nüüd video panna rahulikult pausi peale, ise arvutada ja kontrollida, kas see tulemus tuleb teil täpselt sama.
nii et näete, selles funktsioonis fx me paneme siis x asemele 4 kolmandikku. Ja veel kord ütlen igaks juhuks, et mitte mingisuguseid ümardamisi me siin ei tee. Nii et me oleme nüüd ära arvutanud siis x koordinaadi ja y koordinaadi ja tegelikult on meil nüüd siis see miinimumpunkt ka käes. Ja selle miinimumpunkti koordinaadid on siis 4 kolmandikku ja miinus 32 81. Ja nüüd lõpetuseks siis kolmas ala ülesanne, näete, me peame lahendama võrrandi. F tuletis x võrdub x-iga, nii et me leiame kõik need punktid, mille korral selline võrdus siis kehtib. F tuletis x võrdub x-iga. Nii et meil on tuletis leitud, paneme selle x-iga võrduma ja lahendame ära uut võrrandi. Nii et selle ruutvõrrandi lahendi tulevad 0 ja 7 kolmandikku, ehk siis 0 ja 2 tervet 1 kolmandik. Need on nüüd nende otsitavate punktide x koordinaadid. Ja kuna ju vaadake ülesandes küsitakse punkte, nii et vaatame, näete hästi hoolega teksti, siis paneme need leitud x-i väärtused siia funktsiooni jällegi siis asemele. Nii et, näete, tuleb 0 ja kohal 7 kolmandikku on see väärtus siis, noh, asetame siia, näete, paneme siia korralikult sisse, 49, 81. Ja otsitavad punktid on meil leitud, et need on siis punktid A ja B oma koordinaatidega. Ja sellega me oleme ka põhimõtteliselt oma ülesande lahendamise lõpetanud, nii et näete, paneme nüüd siis korralikult kirja vastused iga ülesande lahendus lõpeb ikka sellega, et me kirjutame siis vastused. Muidugi võib ka iga ala ülesande järele kirjutada vastus, aga parem on see kompaktselt panna ikka ülesande lõppu. Ja sellega oleme siis selle ülesande lahendamise lõpetanud ja kohtume juba järgmistes videotundides. Kõike head teile!